Baba give me work. Let me tell you something. Anything wey I post for my page na content. Una never know anything. Gistlover give me work. I drag Gistlover. You say I dey find Gistlover attention. Gistlover drag me. Gistlover no dey find my attention. You think say I be all those celebrity wey, I dey craze? I be all those celebrity wey Gistlover go carry dey play? I'm not one of them o. So tell your Gistlover say, abeg o, I dey my dey o. Dey build house o. After I don sweat finish, one olori buruku blog come talk say the only luck, you no notice say upon all the things wey Gistlover talk about me, I waited for one reputable blog. I waited for Pulse. I waited for Linda Ikeji. I waited for Instablog. I waited for one reputable blog that I could hold to just repost that news. Ah, none of them reposted it. I just smiled. I say, ah, these bloggers don dey get sense. These bloggers don. I just dey see am for all these small small upcoming blog for Facebook. I say, okay, good. Okay, no wahala. I was waiting for one person to use one person as a scapegoat. But they no enter my trap. They no. I come tell myself, bloggers don dey get sense. They don dey understand wetin they dey call boundaries. They don dey understand am. Okay. Make I rest my case. I say make I just give una news. Make una tell Gistlover, whoever Gistlover be, whether you be fan or whether you be follower, whether you be anything wey you be, tell Gistlover say Blessing CEO say make dem dey their dey o. If dem say they get were, me I get o. Me I no dey hide face. The difference be say me I no dey hide face. I dey my dey o. Gistlover drag person wey no do am anything put. Na house I build, I no kill person o. When I snap picture with person house, dem drag me. Una drag me, drag me, drag me, drag me, drag me sotey una tire. I come finally build the house, come dey pain una. Una be witch? Una be demon? Wetin, what were you people thinking? Eh? This one na the smallest of my asset o. If I declare my asset for Instagram, una go cry, una go run. I just dey post this house because say this house dey use am insult me. If not, and you know the funniest part? When I finish building this house, you people notice something. That was the first time in my life I was doing a photo shoot. I be video shoot. I say, okay, make I act classy small, make I just do professional small, make I just, you know, do normal. Now I do professional video shoot. Now they come dey talk nonsense. No, say I be were. Because I do professional video shoot, they say, eh, Blessing, you no go inside. Eh, Blessing, you know. I be olori buruku. And I just dey try dey repackage o. I dey try repackage. I no normal. Ask my followers right from time. Isi adi okwa mo mma o. I'm not a normal person. I no sane. Hey, Gistlover kukuma know now. When Gistlover dey carry my news, him dey always talk say Blessing go make noise. You know, Gistlover say I be noise maker. I let your day o. Isi adi okwa mo mma. I no normal. The one wey come pain me be say Gistlover come even drag the man wife, come talk say the man wife no born. I can imagine how the man wife go dey laugh Gistlover because the man wife get pikins, childrens. You know, get some kind lie wey you go see Gistlover did not have one atom of truth. Say the wife husband no born. See how they talk. Say the man wife no born. Me, I come born for am. Wait, wait, Gistlover, wait first. This that your story. Make we analyze am. Say the man wife no born. Blessing come born for am. Right? Blessing born for the man because him wife no born. Na the gist wey you talk. Now as Blessing come born for am, so the man come thief pension money, come use am build house for him family, come use Blessing dey hide the money, abi dey hide the house. Wait o, me wey born for the man and him wife no born. So you think say I go born for man? I go come leave am make him go build house for the woman wey no born. Gistlover, you get sense at all? That your story, eh? You no even think about the story before you carry am go outside. You dey kolo o. If you wan lie, come make I teach you now. Na we be pioneers of liars. We don retire. Which one come be say him wife no born, they come use me cover up. You smoke something? You dey whine me ni? Eh? I be in again. Say him wife no born. Wait, na no be the gist wey dem talk? Say him wife no born. Me, I come born for am. No be wetin dem talk? So, but him come thief pension money, come build for him family. Which kind man I go born for wey no go build house for me? Or wey I, na the gist. I don't know why na the gist pain me, eh? The gist pepper me well well because they no even give me one accolade. They no even give me one small credit. Say him wife no born, me I come born. They come use me cover up. Na wow. Which kind of lie be this one now? Gistlover, na wa for you. Na so you hate me reach. Even if you want lie lie, find better lie lie now. No dey yarn this pata wey dey yarn, Gistlover. Eh? See, I just dey disgrace you now. As if you say your lie get small this, I for no disgrace you like this. I dey see you as you dey yarn that pata. E be like this. Who dey whine me ni? But as if you say you even do small investigation now, for no dey disgrace you like this. Eh? Everybody go don know say you be liar. You dey lie too much.